Tisanapitirire ndinene ichi. Pali mitundu iwiri ya gasi yomwe imapezeka mnjira yathu ya chakudya. Pali gasi wina kapena mpweya wina omwe taunena umene timaumeza nawo limodzi ndi chakudyachi. Nde pali gasi wina kapena kuti mpweya wina omwe umapangidwa m'mimba mwathu. M'mimba mwathu kapena kuti ndinene kuti matumbo mwathu muli tizirombo kapena kuti timabacteria tomwe timathandiza kugaya chakudya chomwe chakanika kugayika m'mimba. Pali zakudya zina zomwe ndazitchulepo mpano zomwe thupi lathu kapena kuti chifu chathu chimakanika kugaya bwinobwino zakudya zija. Chifukwa choti thupi lathu silimatulutsa mankhwala ake kapena kuti ma enzymes ake osungunulira chakudya chimenechi. Chakudya chimenechi chikafika m'matumbo, zirombo timayamba kudya idya chakudya chija kuti chinyenyeke kapena kuti fermentation. Ngati kuti kuchisasisa chakudya chija kuti chisungunuke. Process imeneyi imachitika mu thobwa. Thobwa lanu lija mukalisiya masiku 4-5 mumaona kuti limayamba kutuluka thovu, limayamba kutulutsa gas. Chifukwa chokuti tizirombo timabacteria tayamba kudya idya kapena kuti kunyenya mawere mkati muja. Ngati moto ophikira chakudya umakhala ndi usi yet gasi uja muthamunena ngati usi wake chakudya chija chikamaphikidwa ndi bacteria kapena kuti tizirombo matumbo muja. Pakati pa mipweya iwiri imeneyi kapena magasi awiri amenewa, gasi kwambiri amene ali munjira yathu ya chakudya ndi gasi amene timamumeza tikamadya chakudya. Anthu ambiri mpweya umene ukamatsika ndi chakudya sudzetsa mavuto ena aliwonse, koma mwa anthu ena umawapasa mavuto ngati kugeyageya, kutsitsatsitsa mpweya maso kufufuma mimba. Ndinanena kuti nditchula zakudya zomwe zimatulutsa gasi mimba mwathu. Zakudya zimene zini ngati nyemba, kabichi, anyezi ndi ma soft drinks achina Fanta. Za nyemba monga ngati nyemba zimene achina nandolo, achina ma lentils zili ndi ma enzymes kapena kuti mankhwala awo amene amazisungunula zinthu zimene. Ndipo mthupi mwathu mankhwala ena ogayira kapena opangira digest zinthu za nyemba mulibe. Chinkana anthu ambiri amakhala vuto ndi ma legumes achina nandolo, ma lentils, nyemba. Anthu ena thupi lawo silitulutsa mankhwala omwe amasungunula kapena kuti kupangira digest zinthu zomwe zili ndi mkaka umene, ice cream ndi ma cheese. Anthu amenewa amatchedwa kuti ali lactose intolerant. Akadya zinthu ngati zimenezi chifukwa chokuti thupi lawo silinazigaye bacteria kapena kuti tizirombo aso kusasasisa zinthu za mkaka zija zomwe zimatulutsa chani gas. Topic ita nkoyamba iyi ndi introduction chabe. Pali zinthu zambiri zomwe tikuyenera kuphunzira za zakudya. Chifukwa choti ndimaona ma comment anu pa zinthu zomwe mumamva nthupi anthu amene madwala gasi ino, ndipo zinthu zina si vuto la gasi kapena kuti vuto la mpweya. Ayi, kodi nanga gasi ndi matenda? Ayi, gasi si matenda. Gasi ndi chizindikiro cha matenda. Ngati mukapita ku chipatala dokotala sangalembe kuti mukudwala chest pain kapena kuti mukudwala pamtima. Ayi, kupweteka kwa pamtima kapena kuti chest pain ndi chizindikiro cha matenda mwina 20 ena. Ndipo zimafunikira kuti dokotala wanuyo akhale nanu pansi atenge nkhani yanu bwinobwino mwatsatanetsatane ndi kufufuza kuti kodi mukumvazo zikuchokera pati kapena kuti gasi mpweya omwe mukumvawo ukuchokera pati. Ngati m'buku mwanu analemba kuti DX kapena kuti diagnosis kapena kuti tawapeza ndi gas gasi si matenda, it's a symptom kapena kuti ndi chizindikiro cha matenda. Kwa lero tilekere apa. Masiku akubwerawa tikhala tikuona matenda osiyanasiyana omwe amapangisa kuti inu muzimva ngati muli ndi mpweya m'mimba mwanu, ndipo kuti mungapange bwanji kuti moyo wanu ukhale bwino, musamamve kupweteka kapena kuti musamamve zimenezi. Zikomo kwambiri chifukwa cha support ndi chilimbikitso chanu nthawi zonse. Koma nonse.